Aku teman dia paha si mulus. Mak ngan dedok dulu nak kaljo. Wes, Net, sisa sekali dik, jangan aku sidik kene. Ih, dah, non. Net, Net. Apa ini? Orang kan lain, ayo, aku tak jadi semua, aku Enggak dong. Udah terbatang. Kena juga kau meteng itu. Batangnya enggak datang. Nung. Sini, Nung. Oi, gak usah. Udah, Nir. Oke. Jadi dokumen, kenang-kenangan. Kenang-kenangan. Ini kayu, Nir. Lanjut. Itu atau kau. Aku bikin sayur. Ada nangin dai, ada nangin. Hadir. Senyum. No, senyum, no. Ngeri senyumna. Iya, ngeri. Oke. Itu udah masuk sayur asam sama yang ini. Berapa kuali, Bang? Hah? Berapa kuali? Tiga. Iya, Pak. Bang. Iya. Oke, dah. Tunggu aja ini, Nir. Oh, tunggu aja. Tunggu. Tunggu aja ini. Mana Om Oning tadi? Ini Om Oning. Anak Arsa. Sama ada baik kau. Ini Om Oning. Mana Egi? Apa, Bang? Egi mana? Kerja. Jadi mana? Kerja di itu, toko popok. Balik lagi? Pasar 2. Itu nomor WA tuh, Bang. Oh, lagu sena. Oh ya, Sembiring mergana. Singalo perkempun. Singalo Perkempun. Bukit Mergana ras Sembiring Mergana. Dung kari kerna anak beru menterindu. Lanjutndu kam, puang kalimbubu kami, Singalo Perkempun. Emkap Bukit Mergana ras Sembiring Mergana. Terus kam, kerna puang kami, emkap Singalo Ciken-ciken, Bangun Mergana ras Singarimbun Mergana. Terus ku Singalo Ulu Emas ras Singalo Perninin, emkap Pinem Mergana. Singalo Ulu Emas ras Singalo Perninin, Pinem Mergana. Jadi kari iterusken kari Singalo Bebere. Emkap Ginting Mergana batangna kam Manik. Ya, dung kari kerna kalimbubu kan, puangta Singalo Bebere. E makana kita anak beru. Anak beru Tarigan Mergana. Enggo banci kita ku tengah. Si la ndekah kerna kalimbubunta. Permenta ntah kempunta. Si sunat rasul. Tarigan mergana si sunat rasul, e makana man bandu si erjabaten, aturndu kerna selanjutna. Kam kari ngela ku temanndu senalanen, emkap si perdemui kalimbubu kami Tarigan mergana. Mama. Tarigan mergana. Si enggo reh jenda, man tengah. Kamlah ngenca man tengah. Oma, kamlah ngenca. Ena lakon ko. Agi si bulu duri ndai langa apa? Ena berekenmu man Bapa Nande, ise sukuni mama tengah, petengahmu. Ise Bapa Nande? Kiladu. Ena bereken ko man kilam. Ena kampilndu, kam anak beru ras anak beru menteri. Dungi lakon kami enda nim. Iya, man bandu kam. Erkiteken i bas paksa enda pe, tetap kita ikawalina, janah iberekenna denga kesehaten, kejuah-juahen. Maka dat denga kita pulung iatankenna, i bas wari si sendah lit bas keadan meriah ukur. Emkapen erkite-kiteken nehken ulu emas ras sunat rasul kempu ntah pe anak kami Tarigan mergana ras beru Ginting. I jenda kami sukut Tarigan mergana si rulo ngataken bujur man bandu. Man bandu karina kam kalimbubu kami, subuk kam si ngaloken perkempun, si ngaloken ciken-ciken, bage pe kam si ngaloken perninin, rikut ras bere-bere ntah pe ulu emas. Anak beru kami, anak beru minteri, anak beru si ngukuri. La ketadingen anak kuta teman meriah, si enggo pulung i bas ingan enda, bujur ikataken kami i bas kerehenndu karina. I ja pe melala nge enda kekurangen rikut ketadingen si ban kami ntah pe si bahan anak kami ras permen kami, Tarigan mergana. I bas si enda kalimbubu puang kami, ula kam ertaktak i bas kelabeluhen kami, tapi enda me dalanndu terbeluh. Lako guna tetap ngembar-ngembari kami, ngajar-ngajari kami, jenda nari terus ku pudi wari. Maka tetap pagi kami erbeluhna, ntah pe anak kami ras permen kami, erngasupna pagi ia, erban si mehuli, erbanca ermalemna atendu malem ka ate kami. Jadi enda me si banci peseh kami kerna kata pengalo-ngalo man bandu karina kalimbubu terus ku puang kami. Bujur. Man bandu kalimbubu puang kalimbubu kami, anak beru, anak beru menteri, bage pe anak kuta teman meriah, bage pe senina sembuyak kami si pulung si wari sekalenda. Melala kataken kami bujur man bandu kerina. Jenari man bandu kalimbubu kami, i ja ka i bas panggungndu, erbelaslah kam kari kerina kalimbubu kami. Berekenndulah kari kata pedah si mehuli man nandangi kami anak berundu. Bage pe si sunat rasul kempundu si wari si kalenda. Enca dung kari panggungndu ngerana kalimbubu kami, manlah kari kita kerina maka kam banci mulih. Enda me si banci kusehken kata pengalo-ngalo man bandu. Bujur. I ja i bas karna pengarak-ngarakna enggo banci kita pulung i bas jambur enda, i bas barung-barung enda. Jadi ning kami jenda, selamat ning kami nandangi kam, bere-bere kami, si enggo ndungi si enggo ndungi kerna peradaten engkap ulu emas. Bas enda sehat-sehat kam, panjang umurndu, murah rejekindu. Bage me ning kami, man bere-bere, man kempu kami, si nisunat rasulken atau pe kitanen jenda, selamat ka ning kami nandangi kempu kami. Sehat-sehat, murah rejeki, seh sura-surana. Jadi jenda ning kami nandangi bebere kami, duana kam, i jenda i ja i bas kerna kempu kami enda enggo menda sunat rasul, enggo mbelin. Bas sada enda ning kami, labo lit enda kata gedang man kami, saja ngenca kelengi ulihndu mencari, je pagi dah kam lit nge enda sura-sura kerna kempu kami, sehlah pagi sura-surana, emkap kerna toto ras pasu-pasu bas kami kerna kalimbubundu emkap singalo perkempun, bage pe ning kami ntah pe mama bage pe mamindu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iya. Nderbih pedalan adat dan ulu emas. Jenari ku lebe, sehat-sehat kam kerina seh sura-surandu. Bage pe man kempu kami si sunat rasulken, moga-moga menjadi anak yang berbakti, seh sura-surana, berguna bagi nusa dan bangsa. Aku pe labo beluh gedang ngerana, bage ngenca aku belong. Bujur. Kam ka. Nah, jenda bas kata erbelas enda, panggung singalo perkempun, erkiteken ndungi peradaten bere-bere kami ma bage nge? Bage, ue. Ya, bujur. Jadi, pertama-tama lebe, sikataken bujur man Tuhan Dibata, kerna i ja bas paksa enda, erkiteken lias ras kekelengenNa me kap. Maka banci dengan kita atan pulung i bas barong-barong enda, lako ndungi peradaten bebere kami Tarigan mergana, si enggo pedalan alu mehuli i bas berngi si bih nai. Jadi, man bandu kam bere-bere kami, selamat nina kami man bandu, i bas kam ndungi peradatenndu, i bas wari sendah. Jadi, mungkin la erligen mata kami ngidah, kerna perjabunndu enggo ndekah nilaksanaken, saja ngenca lenga seh ku tan kami kalimbubundu biak singalo ngalokenca. Jadi berngi si bih nai enggo seh kerina i bas tan kami masing-masing, e menandaken bahwa kam enggo sah jabuken bana. Jadi pesan kami, mamandu, itatap-tatap kami kin pe bas perjabunndu tuhu-tuhu mehuli kal gegel-gegel e nari. Ya, enggo ka lit kempu dua i bas tengah-tengah jabundu. Jadi harapan kami i bas perjabunndu e semakin sukseslah kam. Ya. Aminna gundari pe itatap kami enggo meriah ukur kami, tapi lebih meriah kang ukur kami lebih dari si gundarina. Jadi man bandu ka pe, turang kami, beru Pinem ras silih kami Tarigan mergana. I bas paksa enda tuhu-tuhu meriah kal ukur kami ngidah-ngidah uga perkendul-kendul kami kalimbubundu. Jadi nina kami pe man bandu, turang ras silih kami, selamat kam pejabuken anak. I bas wari sendah banci nikataken, i bas perjabun bebere kami enda, enda me banci nikataken terakhir panggung kami kerna bere-bere kami. Kerna kami bas paksa enda enggo singalo perkempun. Jadi bas paksa enda turang kami, beru Pinem ras silih kami, selamat nina kami man bandu, kam pejabuken anak. Janah sada pesan kami sebagai turangndu, tugasndu sebagai orang tua, la lit nari hakndu guna mencampuri jabu bere-bere kami enda. Tugasndu hanya natap-natap, mereken kekelengen, i ja pagi perjabun bebere kami enda idahndu menyimpang, em tugasndu guna ngeluruskenca. Jadi, bage me nina kami erbelas i bas kami singalo perkempun, nari, apai ka kita nambahisa? Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, i ja kita enggo banci pulung i Jambur enda guna melaksanaken peseh ulu emas ras sunat rasul. Enda pertama lebe tujuken kami man silih kami ras turang impal kami. Selamat kam guna melaksanaken ulu emas ras bage pe acara sunat rasul. Enggo me enda erkedungen, saja ngenca kami ertoto kalimbubundu si ngalo perkempun. Ya, sehat-sehat kam, murah rezeki, panjang umur. Amin. Bage pe man si sunat rasul, bere-bere kami. Tintang sele, ande banci man silih kami ras turang kami, sekolah paginya, tambahindu gelarna, ntah arah pudi, ntah arah lebe. Nah, bagem sura-sura kami kalimbubundu. Tambahna, man kalimbubu si ngalo bere-bere, Ginting. I jenda Bengkila, Bibi, situhuna kami nterem enda. Bage pe bagi kalimbubunta Tarigan si Lau Damak. Enda i jenda sada pe lenga kita reh teku. Jadi i jenda da kam ku pudin wari, ande banci siajar-ajaren kita teku kila. Bagi Lau Damak, em kalimbubunta. Jadi mungkin buda pe enggo susah nina. Nah, saja ngenca la dah. Sada pe menggep. Jadi ku pudin wari siajar-ajaren kita buda, Bengkila. Nya, em cakapku. Nya. Jadi tintang sele, aku pe labo gelang ngerana. Kututup, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perpulungen si meriah ukur, perlebe sikataken bujur man Dibata, i ja bas nangkih matawari enda iberekenNa kesempaten pulung i jenda alu ukur meriah. I jenda kami erbelas e mekap kalimbubu si ngalo ciken-ciken e mekap arah Tarigan mergana, Tarigan Sibero mergana. I jenda man bere-bere kami, i ja piga-piga wari si lewat, kam ku rumah naruhken undangen. Ence, i jenda kita enggo ka pulung, bere-bere kami. Ya. Jadi, situhuna nterem nge enda mamandu, tapi mungkin tenah enggo seh tenahkenndu, ntah kai kin abatna maka la ia reh. Ya. Arap maklum kam. Ya, mungkin situasi gundari enda kam ntah serong deba. Ya, makana si arah Bangun mergana mungkin aku jago dah kuidah jende. Jadi enda la jadi masalah. Ola ka gua mama si la reh nindu, ma bage. Jenda kami mamandu ngataken bujur i bas undangenndu si piga wari si lewat enggo reh. Jadi i kami jenda ngatakenca bahwa perjabunndu Binai enggo ka aloken kami pedalan ulu emas. Jadi, i bas wari si Binai enggo sah perjabunndu arah kalimbubu kerina enggo dung dalankenndu, i jenda kami ngenca ngasup ertoto man Dibata, i ja bas sura-surandu enggo sehkenndu sura-surandu e. Bage pe bas wari si enda kempu Putra Repana. Repata, kempu Putra Repata Tarigan Sibero, e mekap sunat rasul. Adi kita kalak Karo nina kam enggo mbelin. Nah, jadi i jenda pe, ya, sura-sura Tarigan mergana gelahna Dibata si masu-masusa kerina. I jenda pe da kam kami sendalanen nterem nge enda, enda kata tambahen, gelahna Dibata masu-masusa bas tengah jabundu kerina. Amin. Mbelin pengarapenta, terpuji dingen termulia gelar Tuhan, arah kai si laksanaken kita i bas pagi-pagi enda. Kam si nikelengi kami, anak beru kami. Kam kalimbubu kami si nihamati kami. ras kita kerina tegun sendalanen. Anak beru kami, kam Tarigan mergana, malem kal ate kami. Bekas penenahkenndu i bas kam ndungi peradaten perjabun impal kami nehken ulu emas. Ncege i bas pagi-pagi enda maka iban acara sunat rasul kerna bere-bere kami, meriah kal ukur kami. Man bandu, anak beru kami, gundari lit sada permenen anak-anak si tren. Kai permenen anak-anak enda? Emkap permenen lato-lato. Jadi adi sipikir-pikiri lato-lato, maka lit sada filosofina, lato-lato itu apabila dia bergerak tidak akan bisa bersatu, walaupun bersentuhan. Jadi ateku ngatakenca man bandu kam, khususna impal kami, bagenda ia impal. Kepeken kita sedekah enda da kam pekepar lau. Kami lepar lau Bapa Merah Besadi kam arenda. Tapi da kam labo kita sebetehen. La kita sebetehen. Sabap maka bage ningku, ndai pe ngerana aku ras bengkila. Ngerana aku ras bengkila, ngerana aku ras bibi. Aku da kam ca sedang e seh undangen e man bangku, enggo kuorati bapa, ise kin si erkerja enda ningku. Jadi maka kataken bapa, bage, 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 bage tuturinna. Sehingga da kam bibi ndai pe labo piga si kutandai, ola kita segelut-gelut empal, kuakap da kam bibi si Selayang, si Kilenda, enda menca si sekali nari ola kam megelut, enda menca si usur kal kami ercakap. Padahal kita si deherna. Jadi e maka ningku ndai kam filosofi lato-lato ningku ndai. Adi kam pe dahikenndu dahinndu, aku pe kudahiken dahinku da kam, setendengen ca kita, tapi labo ersada. Jadi enda ngatakenca ateku man bandu, kami jenda erkiteken bebere kami da kam acara sunat rasul, kami me si ngaloken ciken-ciken, kami me si ujungna. Jadi adi bene kami da kam, kam pe labo nari teridah. Bage me ia. Aku labo aku megelut pal, sitik pe la aku megelut bekila. Sanga reh mbahken undangen senang enda kam, bibi orang tua me enda. Ia me senang e reh mbahken undangen. Jadi, ise enda ateku bage. Jadi erkiteken bibi ras bengkila enggo metua, enca kataken bapa, oh, payo kap bage, bibi ndai ras kila ndai enggo tuhu metua ateku. Jadi, guna wari-wari si reh enda pal ateku da kam, kam ertenah man kami. Aku labo aku meraja lang. Gelah ola bene bage. Enda orang tua ame enda reh. Bicara lenga pe ndai kita ersada, la pe ndai kita lit orat tuturta, adi ras ame enda tetap nge kami erturang. Bage ia. Erkiteken orang tua ame enda ersenina ras bibi nande Nila. Aku erturang ras Nila. Sentabi kerina man banta si sepulung, si tuna enda da kam, labo min pantas jenda kucidahken, sabap enda kekurangen kami nge selaku kalimbubu, labo kekurangen anak beru kami enda. Tapi ateku gelah sebetehen kita bage. Sabap bagi kata ndai da kam nina sedang e bibi, ya enggo, impalndu sedang, impalndu ndai pe usur nge sedang e reh ku sapondu enda nina. Aku bagi kata ndai da kam, Dedi ngenca usur kutah mulih-ulih ku jah. Ntah kam pe enggo pernah. Sabap adi ras Dedi da kam ersenina aku ras bapa Dedi. Kam separiban ras Dedi, ma bage kin. Jadi ateku ngatakenca bagenda. Artina filosofi lato-lato ningku ndai, walau pe adi begerak ia setendengen, ola sempat kita bage. Ola pagi sempat da kam, enggo ka kita sedekesen dalan maka, ih, aku lit kap kade-kadeku Besadi, ue, aku pe lit nge kade-kadengku beruang pembangunen nari ningku. Mela kap kalak si ngeranakenca bage ateku. Aku da kam adi ngerana enda, labo aku beloh. Tapi adi ukur-ukuri, japa pe da kam bage nge aku ngerana, tah mesir gia akapndu, mesir labo dalih, tapi ateku labo nyudutken kam. Sebab adi tersudut kam berarti kekurangen aku nge si la beloh. Sabap kami kalimbubundu. Jadi, Bage adi impal, artina da kam malem kal ate kami, i ja i bas kam ndungi peradaten perjabun, sehkenndu ulu emas nandangi si ngalo ulu emas, ngalo kami si ngalo perninin. Erkiteken bengkila si bebere Singarimbun. Ma bage kin bengkila? Jadi, enda da kam enggo ka nisunat rasulken bere-bere kami Tarigan mergana, si bebere Ginting, adi ning kami bebere Singarimbun, maka bagem terbeluh kam ngajarken bere-bere kami impal. Gelah sehat-sehat ia, seh pagi sura-surana, kam pe megegeh ncari, gelah kai pagi sura-sura bere-bere kami, ngasup kam nehisa ras turang kami, si ning kami beru Tambar Malem. Bagem, e maka, sekali nari, ntah la gia akapndu pas cakapku enda ndai, e da kam aku pe melasken ce labo kuakap pas. Tapi ateku guna perbaiken bas wari-wari si reh enda. Sab lo ubahan sab pekeparna kita. Jadi bagem, anak beru kami, maka i ja enggo dung peradaten perjabunndu, Tuhan si masu-masu ku tengah-tengah jabundu, gelah kai si carikenndu, kai si dahikenndu, pasu-pasuna ndatken rejeki kam, sehat kam. E me kuakap si ngasup aku mereken kata nandangi kam man bandu impal kami. Jadi, lit denga. Ya. Ue, ue, kila, ya. Ya, kila. Ya, bi. Turang kami ras silih kami lebe si nehken ulu emas man kami kalimbubundu, bujur ning kami lebe man bandu, karna walo pe enggo ndekah, maka sehkenndu man kami, kami labo lit masalah. Karna bage kenca denga ngasupenndu. Man kam anak kami, si beru Pinem, aribah jabu kami pagi, ras bebere kami. Ndigan pagi lit waktundu, reh kam ku rumah kami. Em nandakenca, kam enggo sah anak, jadi anak kami, jadi beru Pinem. Jadi man kempu kami si sunat rasul, sekolahkenndu pagi meganjang kasa ngasupndu, gelah pagi ia jadi pegawai negeri. Em pasu-pasu kami, bas kami, beberendu, kalimbubundu si ngalo bere-bere atau pe ulu emas, bujur. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan, sebab seh paksa enda pe kita kerina si pulung i bas jambur enda, i bas los enda dalam keadaan sehat, la lit kurang kai pe. Kami jenda erbelas tugun si ngalo bere-bere. Ning kami man anak kami ras kela kami. Amin gia enggo ndekah kam erjabu enda denga pedalanndu ulu emas, e pe merandal ning kami. Sebab enggo tergugah ukurndu. Selamat ning kami, bapandu ras mamandu, bage pe mamindu, sehat-sehat kam panjang umur, ibereken Dibata rejeki si simpar man bandu. Cawir metua kam, gelah jadi penggurun kempu kami ate kami. Si kedua man kempu. Si enggo isunat rasulken, kami bolangndu nondongndu ertoto man Dibata, gelah kam sehat-sehat jumpa ku mbelinna. Ibereken Dibata gegeh, gelah kam pagi kempu kami berguna bagi orang tua, berguna bagi nusa dan agamana, seh bagi sura-surana, em toto kami ras pasu-pasu kami. Jenda aku labo be erbelas bage ncas aku beluh. Dibata si mbereken pasu-pasu man bandu. Bujur. Apai kita si nambahisa? Weh, beru Tarigan, beru Tarigan. Iya, apai kena kita anak beru-beru Tarigan ndai? Ngalo-ngalo luah. Siapa kita? Mami dong. Tarigan mergana. Lo kayak masuk ia. Lagi mami buka. Oh, bibi, buka mami. Iya. Ya, kam kalimbubu kami Sembiring mergana. Sehkenndu kerna luahndu. Iya. Iya, salamindu. Ya, banci gua enggo serahkenndu. Iya. Iya, ula pala iket, jebak saja bagena. Oh, iya. Iya, salamindu. Iya, oh. Perjabun. Em kap singalo bere-bere, luah singalo bere-bere i bas ulu emas. Iya, potret. Ya, jadi la kam erbelas kam. Kerna kam nehken luah adat nai. Ya, enda kam bebere kami ras anak kami, bere kami amak ras bantal, digan pagi kam mulih erdahin latih kapndu, timbangkenndu amak e, tayang kam, rukur kam, guapa maka aku meningkat tendu, gelah tertukur aku pagi pajeroku tendu. Nah, bagem pengarapen kami, kami mamandu arah bapandu. Bujur. Belum, belum, bentar lagi. Iya, salami. Iya. Enggo, ya. Iya. Iya. Iya, salami. Ya, apai nari kam singalo bere-bere, terusken. Iya. La denga kam kalimbubu kami singalo bere-bere, si tehndu nehken luah man. Sembiring mergana, Bangun mergana, Singarimbun mergana, bage pe kam Ginting mergana karinana ras temanndu sendalinen. I jenda la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, sebab i bas wari sekalenda kalimbubu kami. Ertambah-tambah kal ate kami malem anak berundu, anak beru menterindu sukut Tarigan mergana. Erkite-kiteken enggo kepe persadandu kerina arihndu, ersada ka kerina ukurndu, peganci-ganci kam ndai kerina erbelas ersumekah. Kalimbubu kami, turang permen bibina, Singarimbun mergana. I bas kam ndai erbelas permen bibina, malem kal ate kami. Sekali kin gia bagi si mesir ndai kam melasken cakap. Tapi bas sade permen bibina turang, maka labo akap kami i bas rawa rampusndu, tapi tek kami kerna keleng atendu. Jadi bas kekurangen-kekurangen impalndu e ras turangndu e, labo ia si salah permen bibina, tapi kami bibindu ras bengkilandu si kurang beluh. Lenga kepe kami ngasup ngajar-ngajari impalndu e, turangndu e. E maka arah kata si enggo belaskenndu ndai karinana kalimbubu puang kami. Jenda nari ku pudi, enda me dalan-dalan kami rukur ikut siajar-ajaren ras impalndu e, turangndu e. Gelah banci pagi erbeluhna dingen erngasupna kami ndalanken ku si mehuli. Bagi si jadi atendu gelah malem atendu, kami pe malem ate kami anak berundu, anak beru menterindu. Tetap kita siajar-ajaren, ja si la tengteng la payona. Siajar-ajaren kal kita jenda nari terus ku pudi wari. Enda me pengarapen kami, dage bagem kalimbubu puang kami. Kenca erkedungen kari panggungndu, ning kami anak beru-anak beru menterindu, manlah kari kita karina lebe maka kam banci mulih. Jenari bicara mulih ka pe kam kari ku jabundu sekalak-sekalak. Ertoto kami man Tuhan, sehat-sehat kam bas perdalinen, sehat-sehat ka kari ringan juah-juahen ka karina keluarga si dapetindu i rumah. Enda me kata bujur si banci sehken kami man bandu kalimbubu terus ku puang kami, apai pe kam la erndobah, la erpilih. Erkiteken nterem ka nge kami sukut Tarigan mergana i jenda. Si barenda me lebe kata kubelas, ise ka kita si nambahisa. Kalimbubu kami karina. Apai pe la erndobah kam karina katangku. Si tergelar kam Ginting Manik mergana. Bage pe kam Singarimbun Bangun Pinem mergana. La kam ketadingen Tarigan mergana. Bage pe kam Bukit mergana, Sembiring mergana, apai pe la erndobah. Bagem kalimbubu kami, puang kami karina. Piga-piga warina si enggo lepas ertenah Tarigan mergana raduken nande beru Ginting. I ja pe ersura-sura kal nge turang silihndu e i bas ngeresmiken sunat rasul kerna bebere kempundu anak sintua. Malem kel ate. nina Tarigan mergana. Bekas kami ertenah nina nandai beru Ginting i bas lebe-lebendu. Tampak karina kam pulung kasakai kalimbubu bage pe puang kalimbubu. La kepe bandu teridah Tarigan mergana si lenga beluh ngepkep kam karina. Maka bagem Ginting mergana. Enggo kal mbelin kerna bebere kempundu ai. La kap kami malem adi la kin kam erbelas nehken toto pasu-pasundu. Teridah kepe kesangapen i bas Tarigan mergana nandai beru Ginting. Lampas mbelin, lampas gedang bebere mamana nina turang ndai raduken silih ndai. I bas enggo mbelin bebere ndai kalimbubu kami. I bas warina sekalenda, wari si mehuli, langkah tei langkah jumpa rejeki. Maka enggo nialoken i bas kata wari sekalenda. I bas ngeresmiken sunat Rasul kerna bebere kempu ndai. Bage-bagem nina turangndu nandai beru Ginting. Maka bage Singarimbun mergana, Pinem mergana, Bangun mergana, raduken temanndu sendalinen. Peganci-ganci dage kam nehken toto pasu-pasundu. Lanai banci lang seh pagi karina toto pasu-pasu. Lampas mbelin, lampas gedang, bebere kempu ndai. Rikut-ikut tangkel pagi gelarna, tampe pagi sekolah. Maka malem pagi atendu natap-natap, erpengue pagi karina. Kam pe bagem Surbakti mergana, Sembiring mergana, Tarigan mergana, malem kel ate beru Ginting e i bas warina sekalenda. Bage-bagem nina Tarigan mergana i bas nehken kata kehamaten e. Ola si morah-morah kalimbubu kami. Bage nge denga ngasa ngasup asa beluh anak berungku e, bagelah bas ukurndu. I bas kurang ni kurangi pinakin, bas lebih ni ngelebihi umurndu. Buah page nisuanndu, merih manuk niasungndu. Cawir kam metua kam jadi penggurun kami. Bage Gia bagi si meser ranan kalimbubunta e. Tanda keleng ate kami nina Singarimbun mergana. Enda me dalanta siajar-ajaren Tarigan mergana. Maka malem ate kalimbubu, maka sepagi karina totong pasu-pasuna. Tambah-tambah si ndai Tarigan mergana. Ola sangkut ula menek dage ukurndu anakku. Gia bagi si melawen isehken bapa nandenta i bas nehken ulu emas e. Si melawen e me kap si lampasna, maka lampas pagi datndu kemalemen, turah pagi ateta jadi. Kai pagi nisura bage pagi dapetndu Tarigan mergana, nande beru Ginting si la kal megogo. Bage-bage kalimbubu puang kami karina si pulung. Reh pengue nge pagi karina totong pasu-pasunta. Tuhan Dibata nge pagi si masu-masu bas perjumpanta e. Maka enggo sai mara ku rumah tendi, enggo sai utang ganci ido, mejuah-juah kita karina, kalimbubu kami, puang kami karina. Mejuah-juah kita karina, kalimbubu.